Perkenalkan Ibu, saya perawat bulan. Saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif. Ya, sus. Apakah Ibu sudah siap? Siap, sus. Tindakan ini dilakukan duduk ya, Bu. Ya. Sebelumnya Ibu nanti nafas 3 kali. Nanti yang ketiga kalinya Ibu batukan ya. Ya, sus. Tarik nafas 3 kali, Bu. Lalu dibatukan. Ibu bisa duduk kembali. Gimana perasaan Ibu setelah melakukan batuk efektif? Lebih lega, sus. Dannya sudah tidak terasa sesak. Ya sudah, kalau begitu saya